KUSI News Break brought to you by Attorney King Amanpour, car and motorcycle injury lawyer. It's time to play Family Feud. Give it up for Steve Harvey. This is the required monthly test of the San Diego County Emergency Alert System. Repeating, this is only a test. This test is coming to you from the San Diego County Emergency Operations Center. If this had been an actual emergency, official messages would have followed the alert tone. This concludes the required monthly test. It's time to play Family Feud. Give it up for menos. Así que no te conformes. Que Dios los bendiga y hasta mañana. Las personas mayores necesitan saber del Age-Friendly Care, la atención médica centrada en los objetivos y preferencias para ayudarle a disfrutar de una mejor calidad de vida. Hay 4 M's. Lo que me importa. Medicamentos. Actividad mental. This Movilidad. is the required monthly Visite test of the San Diego County Emergency Alert System. Repeating, this is only a test. This test is coming to you from the San Diego County Emergency Operations Center. If this had been an actual emergency, official messages would have followed the alert tone. This concludes the required monthly test. Ustedes no necesitan un seguro de vida. ¿Cómo se te ocurre? ¿Ya olvidaste lo que le costó a Luisa el funeral de su papá? ¿Nosotros no queremos algo así para ustedes? Eso sí es verdad. Con United of... Lo exigimos porque nació en Argentina. Lo de Messi en ese mes del mundial fue... en Jamaica. Lo de Messi en ese mundial fue descomunal, espectacular y ya tiene su... This is the required monthly test of the San Diego County Emergency Alert System. Repeating, this is only a test. This test is coming to you from the San Diego County Emergency Operations Center. If this had been an actual emergency, official messages would have followed the alert tone. This concludes the required monthly test. Ay, sí, locas, estamos todas locas, ¿no? Ahora resulta. ¿Qué harías si pudieras leer la mente? Claramente, esta semana, solo por nuestra visión. Así somos. El fútbol se vive dentro y fuera de la cancha. De regreso en la jornada. Hora de matar o morir en la búsqueda de un boleto a la Copa del Mundo. Y los expertos te esperan con lo más reciente. Arranca lo más complicado, arranca lo más determinante. Así, la última hora de la selección mexicana. La jornada, hoy, solo por nuestra visión. Ahora les voy a cantar. El matrimonio es mucho más que eso. Tenemos que ser compañeros de la vida y apoyarnos uno al otro.
This is the required monthly test of the San Diego County Emergency Alert System. Repeating, this is only a test. This test is coming to you from the San Diego County Emergency Operations Center. If this had been an actual emergency, official messages would have followed the alert tone. This concludes the required monthly test. Formaba con nada. Pero fue cuando todo comenzó. Cuando conocí a mi marido, él tomaba, entonces todo eso me llevó a una grande depresión. Yo sufría, llegué a tomar medicaciones porque me iba al médico porque tenía muchos dolores. El dolor en el alma, el dolor era también en el cuerpo físico, porque cuando uno está depresiva, uno solo quiere aislarse, quiere estar. Entonces tenía que inyectarme por vía endovenosa tranquilizante.